Siro dieu tsü phou mevi vor hie donu lhou. Mu hie puo zayieu, ngukemezhie, mu ketho bu, chükepfü, puo nuopfüliu zo kecü zayieu ngu. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se di kepelemiako pete kelhou shüyawe. A thuo sünu, siro, u kehou nu khriesarü krotho sünu, kenei Christmas mu teicie kesa se di, u tsüphrü pete rei kelhou shüya. Uko ciezü Christmas Eve kerüsuo kehou hau nu, Enoli Viphretuonuo Sorhie, Chaplain Khedi Baptist Higher Secondary School, puo bu Niepuu die se kezashütuo. Eli Kethokhrinuo Pienyü baza se shü ba. Zapu die bu kesie so di puotei selietuo. Kethodie kephrü Enoli Kevilevonuo Kesiezie, Deacon. Kecha kechü Eno Jesevilie Kesiezie. Miali pfhe Eli Khriekesonuo Liezietsu. Siro zapu tsali puo Eno Mhaphuvituo Kehuo mu puo zeko ki sidi zapu hako bu kesie so di puotei selietuo. A ciezü phrüshüketuo liro Luk thuthe 2, khusükhu 1 nunu 14. Luk thuthe 2, khusükhu 1 nunu 14. Jisu Khrista kepenuo. Siro süki sü Augustus Kaisare kijü nu keba pete bu u za thuketuo die puo khashü. Nuolhou phrü kerietho hau Kurinie Siria ang chükeba ki chü. Tsiu mia pete u za thutuo uthuo u ra vo phre. Siro Josef rei Galil kijü Nazaret rünau nunu tuo Judia nu David rüna Bethlehem ükezhau nu vo. Puo David nuo kinumia mu puo yiemia zocü la. Puo puo za thutuo di puo ze kerituo waketavü Maria rei ze vo, mu süpfü nuo ze tei bata. Ru unie vo sünu keba ki süpfü puo nuo ze tei vorta. Sidi puo nuo nuorieu thepfunuomia yopuo penuolie. Sidi pfhepie puo kezhülie di, khapie perei bu mhatsüyakezha khu nu zhü, kekreilamonyü rüsoki nu unie la thechü tsüketa la. Siro rüna sünu tekuo kepfheko terha zhü di theva uko pfheya ru, süki Niepuu dieliemia puoe vor uko mhodzü nu thalie. Mu Niepuu kezieu uko vapie lutsahatsa zhiekroita. Süla uko michie phita. Derei teigei dielieu sie uko ki, Nieko michie hiecie. Hare, themia pete u nei phiketuo dieliekeviu a se nieko ki vorzhie ho. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Jisu Khrista sü penuoliete ho. Hau nie la zasiu chütuo. Nieko pfhenhie pie u nuoyo kezhü pie perei bu mhatsüyakezha khu nu zhü di ngulietuo. Sisü tse teigei nu, teigei dieliemia krodi puoe puo ze Ukepenuopfü tshekecü hamhie, tei pesotho gei Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie, mu kijü keba themia puoe puo neiyakezhako bu keviu chüwaliecie. Mezhie. Keze kenu rhielie di Niepuu kiu mezhie melolietuo ho. Teigei ketuo kemesatho kekhrietho hieko Puo Jihova, hieko n thezie mu n za tshe di n phi nu voryawe. Thie kijüu gei no n thuo mha pete chüshü, mha peteko se ba, hieko kelhou ha rei no n thuo, hieko kelhou hieko ruopfü pete rei n thuo se kebako la n pezie we. Hieko n themia chüketa nunu, Niepuu teisonhie kelhou nu mha doni nei vor shierei, no süko nu hieko rüguo zetuo, japie hieko tsü, mu hieko khruohi vorkeshü peteko, voketa teicieko la shierei, mu teicie hau nu shierei, Niepuu no hieko khrie pekrei kebako la hieko n thezie we. Hieko n za tsheshüyawe, mu hieko tsiezhü puotei hanu shierei keze di n rüsuoyawe. No hieko Niepuu, no hieko kelakelieu, no kechachie, kediko mho kediu mu niepuko mho Niepuu chü di, hieko kediu chütuotaketuo, hieko süsü mengu mu merü di, hieko n dieko pele di n pfhü vortewe. No tsiezhü bavüdo hanu shierei, hieko ze ba di hieko miapuopuo kecü khruohi lashücie. Kijüu gei mha kere kekreikecü donu nei vor di themiako bie pie u nou dzü kemo kemichie donu nei vor di u kelhou gei u kepele rei se kemeti balie kemo themia kekra sikecü vorte we. Derei Niepuu noe rüdi rülie kemo Kepenuopfü, noe n du rei thie rei mu kechachie kemhie zoketuo Kepenuopfü, no n dieu gei dietho pie n themiako n khrüprei nu tuo di n peleyakezhako peteko rei gei rei noe dietho situoyakezhako la n pezie we. Hieko thie vor di n rüsuokecü hauha, thiedzü mha no rhüseketuo, kijü hauha puo kemerü jü, puo siedze tuo mo, mu kesükezhü nu lhouketuo teiu nu, noe kezie kezha puo se vor di kijüu va peziekeshü, hieko süko sü n dze n seko, n ketho kerhei die nunu hieko silie di, hieko mharhü keviko, mu no hieko kekhrieko süko sü se di n thezieya we, n za tsheya we. Kekhrie Niepuu, kemesa Puo, thie no n thuo n nuonuoko gei n medo kevi kemhie chülie di, kijüu puothuo mha kere donu nei vor shierei, noe rüdi rülieya kemo Kepenuopfü sü, theja sü pie n kepelemiako tsü mu n kepelemiako rüguo ze keba, hieko bu kehouki puo thie tuotatuo shierei, teicie huo batuo shierei, hieko bu dodzü pfü di n za pu chü di no hieko kekhrie dze süko se lhou lashüketuo la, n kehou hau chü petso perheishü, n kehou hau chü pezie lashü, n kehou hau n nuonuo n ko pfhemiako chü pekuolie di uko bu n geinu kekuo, n Kemesa Ruopfü kekuo, n mhasi, n do keviko, n medoko se n nuonuoko va chü volieketuo, mu ruopfü ketatuo kezhüko kelapie n kedi nu selieketuo, tsiu themia, tsisietuoketako rei tesüla ze n kekuo phi nu vorlieketuo la, no japie n kuonuo pfhekecü, hie pastormiako, associate pastorko, pete liethomia peteko rei tsüshücie. Kekhrie Niepuu, hieko ciezü vor di n rüsuokecü tei hau nu, thiedzü teicie 2000 zie voketa teiki, no kijü hau kelalieketuo la kezie kezha puo kenei nune theja se vor di themia pete bu u neiketuo, süko theja süsü hieko rei ciezü süsü ngu lalie mu süsü mengu di, hieko kelhou hau chü kesa la mu n ze kepenuo di n geinu hieko kenei süsü rei nyi pekra salieketuo la hieko n pfhü vor we. Japie n nuonuo mengu di lerkelie peteko tsücie. Themia kekra vor kepekro nyü shierei u bau zhü nu rüli bate, themia kekra thesa la rei michieya, derei Niepuu, thesa puothuo vor shierei, thesa vor mo shierei, no mha peteko hieko bu menuo di lhou morokesuo, n kepele nu thepfu balieketuo, kemichie süsü penyü pie hieko tsüshüwaketa theja süsü bu n nuonuo ciezü lerkelie peteko rei chü pekuolie di, n geinu kenei nune thejako ngulie di la phrekeliemia chücie. Program nu u za khapie keba peteko, Niepuu, uko dojü se kevor tuoi di, no n Kemesa Ruopfü pie uko va pezielie, uko khruohilie, uko chü pekuolie di, uko zapuko geinu hieko n rüsuo kevor pete bu rei theja ngulie mu n za chü kemeyiekelie chücie. Hieko kevi kekuo kejü la hieko mhatho sedekelie hakoha therie nu vo thala ketso, n Kemesa Ruopfü bu hieko va pezielie mu hieko peteko teshü pie n kekhrie ngukemezhie khrükhro shülie di hieko bu n ze kepekro di puotei hauha rei n geinu theja ngu phrekeliemia chücie. Jisu hieko kelakelieu za nu kekhrie kemesa Puo n ki a mezhie molo mu chashüya we. Amen. rüsuocie, vor di Niepuu rüsuocie, vor di Niepuu rüsuocie, puo rüsuocie. Bethlehem rüna kecüyo, no si kezhü hie ngu. No zhü ze si mu si kezhü, no themvüko pfhe ba. N cha kezi va zie kroi, kechachie kezieu. Teicie kemerü kemichie, pete cie zhü kese. Jisu zivitho, kelhou pete kedi, no themia rhei kepfü Niepuu. A n za tse nyü, a n rhu si thuo, no a kedi tsüre u zo. Bethlehem nuo kemesau, hie kijü nu chaya. Hie nunu thie penuoliecie, kephouma huowa di. Christmas dieliemia kenei, dielie kevi pu si. Hie ki vor hie ze baliecie. Niepuu Emmanuel. Niepuu die, Niepuu theja, siro zapu tsali kevi tsüko la, zapu chükeshüko pete pezie we, Niepuu bu zapu zayie chülie thienyü. Südu kenei Christmas kehou le di, puo solie ke, nu kehou tatuo, keba thepfü di puotie, süla u tsüphrü pete bu, hau puotie hau le ba di, vor di kerüsuo nu kepekroshü, mu Niepuu zapu chücie kecü, se di nieko pete kieshüya we. Tsie puotei kepeshako se di, tsiezhü Niepuu die se uko ze kezashüketuopfü, Enoli Viphretuonuo Sorhie, Chaplain Khedi Baptist Higher Secondary School tsüshüwatatuo, puo bu sier puotei sewa ro, theka kechau sa chüwata. Puotei pie puo tsüshüya. Christmas uko pete rei Niepuu Jisu la nu Christmas nyi ba mu nyituo zhie. Süla Christmas tei hau nu Khrista dze kepukecü, Khrista dze pu pekra morosuokecü lewe. Jisu Khrista kepenuo dze hau uko pete rei u nhicu nunu rünyü. Siro kepelemia, Khrista kepelemia kemo zorei, mia zorei, Khrista kepenuo dze hau rünyü phre. Uko la we u nhicu nunu rünyükecü thedze hau rüdi rüli ta mo, thedze hau kepu kebau kepu si zhü zo. Derei thedze hau kepukecü metsi Khrista si pevikuo. Thedze hau kepukecü metsi Khrista si pesukuolie baya. Mu sikeba mese we kepelemia la we. Thie uko ketsokecü puo se di a die therie chünyü. Christmas tei hau nu, Jisu kepenuo dze kepu, Jisu kepenuo dze rükra keba tei hau nu, uthuo u ketsoshükhe. Penuo kevor Khrista Jisu hau, avu la supuo ga? Penuo kevor Khrista Jisu hau, avu la supuo ga? Kijüu nu mehoshüliro, huomia Khrista se siedzekesimia puo zo di pu. Huomia Khrista Jisu se kepetha kevimia puo, a good teacher, kepetha kevimia puo le idi pu. Huomia la zowe Jisu Khrista sü kenyamia puo zo, kekreilamonyü puoe puo thuo, puo se Kepenuopfü nuou di, themiako kelalieketuou di puo thuo puo zhapu chüyakecü la di, huomia la we kenyamia puo kecü rei le. Siro kepethadie meho vokecü nu, ketijü kepethadie kro puo, Khrista sü kijü hanu lhoukecü themia chü pu chü di lhou mo, derei puoe ruopfü puo zokecü, puo themia chü pu chü di lhou vor mokecü pele. Sirei huomia la we, puo chü pu rübei chüpfü di kijü hanu lhou zo, puo themia puo zokecü huomia la we sidi pele. Derei thie, Khristamiako, kepelemiako, thie uko la zowe penuo kevor Khrista hau, themia chü pu chü zie chü tsipfü di lhoukecü, themia ze puo chü di lhoukecü themia hau, Khrista hau chü pu chü tsipfü di nu, chü tsi tuo di uko ze lhou. Mu puoe Kepenuopfü rei zo di themia ze lhou we, fully human and fully God. Uko puo za 50 themia mu za 50 Kepenuopfü imo. Derei puoe themia rhei chü tsipfü mu Kepenuopfü rei rhei chü tsipfü di uko donu lhou. Uko thie keze di nu, Khrista hau dze, puo themia chü pu chü di, chü pu chüpfü di themia ze lhoukecü hau, mu puo Kepenuopfü chü di uko ze lhoukecü hau, humanity and divinity of Christ hau keze di mehoshünyü ba. Puo chü pu chüpfü di uko donu lhou. Johan 1:14, siro dieu chü pu mevi vor hie donu lhou, mu hie puo zayieu, ngukemezhie mu ketho bu chükepfü, puo nuopfüliu zokecü zayieu ngu. Khrista chü pu chü di lhoukevor, puo kijü nu thenumia geinu puo penuo vor, thenumiapfü puo geinu puo penuo vor. Themia chükecü kelhou kerietho-u nuoranuo yopuo geinu puoe themia chü lhou vor. Derei mhapuo le kesashü morei mhapuo le morokesuo hau liro, Khristae themia chü pu chü di themia ze lhou we, derei puo kephouma sa motuo zo di puoe lhou. Puoca puo rüphou se pfü puo geinu penuo vor, mu puoe kephouma sa mo di puo penuo vorkecü, the virgin birth, hau liro puo phouma motuo zo di u lhoukecü hau rükra shünyü. Mu puo themia chükecü thenumiapfü puo geinu puo bu nuoranuo chü di chüphou chüpfü di lhou vor. Puo nuora ze di, nuoranuo chü vor mu sidi puoe puo kelhou miamia lie zhükecü, miamia miamia di phichü shierkecü, Ketholeshü rei uko ki pushü. Luk 2:52 nu, siro Jisu mhasi miamia lie, mu phichü shierlie, sidi Ukepenuopfü mu themia khrie rei pfülie. Hakemhie di Jisue puo kijü nu puou Joseph ze di puoe si mistiri chü keze di, puo puo ze di mhachü, puo kijü nu puo siezedzürieko ze di, puo nei kijü nu kikru puo ze di puoe lhou shie. Jisu Khrista chü mo chü di lhoukevor hau nu, cha kekrei puo meho la shü kenyü liro, puoe themia chüphou hau rübei se di lhou mo, derei puoe puo ruopfü rei nyi di, themia kemhie puo ruopfü rei nyi di, u donu lhou zo. Puo kesia tie ze, kesia ze kese keta tuo keba ki puo Ketholeshü nu phrü vo liro, puo ruopfü nu, puo thenu nu, rülilie moketa puo dze pu. Siro Jisu Khrista krus geinu siakeshü ki, Johan 19:30 nu, siro Jisu kekhro dzüu krielie tse sie, tsite isü. Süsie puo tsünge chü di puo ruopfü khashüwa. Puoca themia chü di lhoukecü, chüphou chü di lhoukecü, Jisu Khristae puo ruopfü rei nyi di uko ze di lhouwe. Puo kijü hanu lhoukecü, puo zhorüli. Thie uko kikecü puo ze keseya si, themia kikecü kro puo ze keseya si, puoe süko pete ze kese. Puo kijü hanu lhoukecü, puo terhü merükecü tei ngu. Kijü hanu lhoukecü ki puoe puo nou kemezhiekecü, mia ngushü mu puo puo nou mezhie vortakeshü, compassion, puo gei chupfü di lhou. Siro Jisue puo nei motakecü, puo nou yie rei ze kesekecü rei chü. Puo kromia nyi, mu puo kekhriemia rei nyi di puo kijü hanu lhou. Siro puo kekhriemia puo kedokecü, puo kekhriemia puo khawaketa, puo kekhriemia puo le pesuokecü, puo pu pesuokecü tei rei ze kese. Puo kikru, kijü hanu kikru kecüyo puo nunu sierkecü la nu, mia bu puo pese, puo kikru la nu, mia bu puo kengakecü tei rei ze kese. Jisu Khrista chüphou kelhou hau mehokeshü ki puoe kratakecü puo kelhou nu kekra tei ze kesekecü Ketholeshü nu uko phrümelieya. Puo kekhrietho Lazar se nu puo vo di, Lazar seu nu puo Jisu Khrista kratakecü, no mu a krayakecü kemhie di, kratayakecü kemhie di, themia chü di puoe kekra tei rei ze kese. Jerusalem rünau ngushü di puoe, puo nou kemezhie di kratakecü tei rei ze kese. Puo kekhriethomia puo ze kekhotakecü, puo kekhriethomia kesia ze kesetakecü tei ze kese Jisue. Sidi puo la rüsekecü tei rei ze kese. Puo thuo zorei kijü hanu chüphou chü di lhou kevor, puo thuo zorei kesia ze kese. Puo la rüphi di puo mha hako ze kese. Uko khinhie pukecü kemhie di Jisu puo se tie tsa phrü vo liro, Jisu puo nou kehou kero chüketa, puo siashütuokecü, puo siata morosuokecü, kesia ze kese morosuotakecü, tei ze kesekecü ki puoe puo nou kehou keruo chükecü ze kese. Khrista bu nuoranuo chü mu kesia ketso ze kesekecü hau nu, puo bu themia rüli, nuoranuo sü themia rüli kethachütho rei metha, mu themia rüli keretho kesia rei metha. Hako pete Khrista bu nu avu rüli si pevikuolieketuo la, Khrista bu nu avu rüli si pevikuolieketuo la puo bu chü phu chü mha hako pete ze kese. Mu siro themia bu nu u khra di zo di Khrista ze kepenuo volie kevi cha khrüpie u tsüwe. Siro Khristae kijü hanu lhoukecü ki kedokecü rei ze kese, Ibriko 2:18 nu. Siro puoe medo kephi mu kemezhiekecü nunu puo dodzüwaketa la, ciewe puorei medo kephi seyakezhako khruohilie vite, isi. Khrista chüphou chü di themia ze puo chü, themia rüli pete si di lhoukecü hau. Keputuo liro u neithor, keputuo liro puo mare thor we. Derei we thie Khrista chüphou chü di themia ze lhoukecü hau, süu rübei kepuwatuo liro Khristamia kepele la, uko Khristamia kepele we tsi mote. Kekreilamonyü Khrista kijü hanu vorkecü chüphou chü di lhoupfü derei puoe Kepenuopfü zo. Thie kijü nu Khrista kekhrie, Khrista chüphou chü di themia chü di lhoukecü hau kepu pekra thorta di, mu süu la we themia la lelie rüthorta, pelelie rüthorta di, uko thie puo Kepenuopfü, puo deity, puo Kepenuopfü zokecü hau kepu petsata zhü monyü di mia puo pushü. Kepenuopfü Christmas teiu nu, Jisu Khrista Christmas teiu nu nuoranuo chü di penuo kevor hau avu Kepenuopfü zo. Johan 1:1 nu, sietsenu dieu tuo, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Dieu sü Khrista we. Siro, we thie, Khristae Ukepenuopfü zokecü hau kepuketuo, kikemhie kecü kro puo nunu we si pevilie vi ga? Khrista kijü hanu lhoukecü ki puo zathoko mehoshükhe. Kepenuopfü idi puo kie zo. Ibriko 1:8 nu, derei puo nuou dze pukecü, hare Ukepenuopfü, n kedie kechachie mu kechachie baya, mu kemiatho theu sü n kedi theu zo. Si, Ukepenuopfü idi Khrista zatho, Khrista kie zo. Niepuu, puo zatho kekrei puo, Lord, Niepuu idi puo kie zo. Siro, Kepenuopfü ikecü, Niepuu ikecü, Thoma puo chiedziu rei puo se shie. Khrista ze kesekecü ki, Thomae puo zhapu chükecü, a Niepuu mu a Kepenuopfü idi puo zhapu chü. Jisu Khrista zatho kekrei puo liro Kepenuopfü Nuou isi, Son of God. Kepenuopfü Nuou ikecü theza zatho hau we, Kepenuopfü ze kethedekecü la nu puo zapie Kepenuopfü Nuou isiya si. Mu Judamiako rei Kepenuopfü, Jisu Khristae puo thuo puo se Kepenuopfü Nuou di puketa la puo ngumetsü, puo se ketijü die putakecü Judamiako rei pu. Kekreilamonyü zatho hau, Kepenuopfü Nuou zatho hau we Kepenuopfü ze kethedekecü la nu. Siro, Uko Christmas teiki kepu meyakecü puo zatho Emmanuel, puoca Kepenuopfü u ze bate. Jisu Khrista Ukepenuopfü chü di uko ze ba zowe. Puo zhathoko nunu we silie. Cha kekrei puo liro, puo zhorüli mehoshükhe. Kechachie ketuo ite puo se, sietse nunu Ukepenuopfü ze tuokecüu eternal. Mu u ze sietse nunu Kepenuopfü ze tuo, mu Kepenuopfü zokecü, Ketholeshü u ki pu, puoe Alphao, puoe Omegao kecü. Cha kenieu puoe u ze si tuoketuo. Kehoura puo tuo zo shierei, puoe puotei pete nu u ze tuo zotuo kecü Khristae puo thuo puo zhapu khashü. Mathi 28:20 nu puoe puo chejiko ki, puo teigei votatuo kecü ki puo zhapu hau. Siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we, idi puoe puotei pete nu u ze si tuoyakecü puo zhapu hau khashü. Kepenuopfü puo puotei pete nu u ze tuoya mu Khrista Kepenuopfü zo. Pete kesiu, mha pete sikecüu Khristae mu puo sügeinu Ukepenuopfü zü thashü. Puo siedzeko rei puo zapu chükecü, no mha pete sikecüu hie si bate idi Johan 16:16 nu sidi pushü. Khristae mia dze pete sikecü puo kelhou hanu rei lhoukecü ki rei puo zhapu chüshü, puo thuo puo zhapu chüshü. Pete kesiu, mu kekuo pete sekebau. Mathi 28:18 nu, süki Jisu uko ki vo di sie, teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate we, isi. Puoca Kepenuopfü chü di puoe kekuo pete se di uko donu lhoushü. Siro puo kekuo, u keneithou sü puo, kejo valiekevi kekuo puo dzie nu bakecü. Mu hau, Kepenuopfü zo kemo sie, kejo valiekevi kekuo we ba mo zo themia gei. Ketholeshü nu uko ngulie, Kepenuopfü zo kemo sie miapuorei uko kejo valiekevi jü. Derei Khristae puo gei kejo valiekevi kekuo puo sü se di lhoushü. Jisu, Mark 2 nu puo kerüniemia puo chü keshürhokecü ki, puoe themiau chü keshürhokecü rübei mo, derei puoe puo kejo rei vashüwatakecü sü pushü. Mu sü ngushü di, puo khieki ketha themiakoe pukecü, kiüdi themia hauha hakemhie puya shi, puo Ukepenuopfü thate, Ukepenuopfü rübei zo kemo sie, supuonie mia kephouma va sü mia tsülie vita, idi ketsotakecü. Derei Jisue, Khristaue, Kepenuopfü zo mu süla puoe kekuo hau puo dzie nu ba di puoe lhoushüwe. Rüdi rüli kemo Kepenuopfü puo zo rüli hau. Ibriko 13:8 nu, Jisu Khrista zowe ndu rei thie rei kemhie ba zo mu kechachie situo zotuo we. Rüdi rüli kemo Kepenuopfü chü di uko donu lhoushü. Mu kerheiu chü di puo Kepenuopfü, puo dzie nu kerheiu chü di uko la lhoushü. Johan 1:4 nu, puo gei kerheiu tuo, mu kerhei ro süu themia pete kezieu zo isi. Puo gei kerheiu tuo, mu puoe kerheiu zo kecü. Sidi, Khrista kelhou hanu ngushü. Siro puo mhathoko mehoshükhe, puo mha pete chükeshü Ketholeshü, Khrista zhapu chükecü, puoe puo mha pete chükeshü, chükeshüu kecü Ketholeshü puo zhapu chüshü. Johan 1:3 nu, puo geinu mha pete chülie, mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo isi. Khrista geinu mha pete chüshü, the Creator, puoe mha pete chükeshü, Kepenuopfü dze kethe di puoe, Kepenuopfü chü di puoe mha pete chükeshü, Kepenuopfü we. Siro, chükeshü rübei zo mo, puo puothuo mha pete rüguo se bayakecü, puo geinu mha pete teshü kesa se bayakecü Ketholeshü puoe. Kolosiko 1:17 nu, puoe mha pete mhodzü rie tuo zo, mu mha pete, mu puo geinu mha pete teshü kesa se baya idi Ketholeshü puo zhapu chü. Puo mhatho, Khrista mhathoko meho vo liro, hakemhie di puo mia kejo valiekevi kekuo kebau la, puo u ngo mhatho chükecüko nunu ngushü liro, puoe Kepenuopfü zo di, Kepenuopfü chü di, uko donu, uko ze di lhoushü zo we. Siro, puo rüsuoya, uko Khrista rüsuoya, Jisu rüsuoya. Ketholeshü pukecü, Kepenuopfü rübei rüsuo rüsuoliekevi zo di pue. Khrista Kepenuopfü motuo liro, uko thie puo rüsuokecü hau puotou mota lievi. Derei Khrista Kepenuopfü zo, Kepenuopfü chü di uko zekecü la uko puo rüsuoya, mu uko rüsuolie kesüu zo we. Khrista chüphou chü di lhoukevoru puo mvü mo zo di kelhou hau lhoushü. Puo puoya kevitho, teigei puoya kevitho khawa di puo themia la lhou vor. Themia khriethor zo di puoe vor di uko la lhoushü. Süla Christmas tei hau nu uko Ukepenuopfü kekhrie kezhatho nguwe. Puo teigei dieliemia puo chü di lhouwalie vi. Morei teigei dieliemia puo chü di kijü hanu vorwalie vi. Derei puoe teigei dieliemia ki rei puo thuo puo chü kerünuo pie themia chüphou chü di lhou vor. Teigei dieliemia chü di puo lhou vor mo kekreilamonyü puoe teigei dieliemia kelashüketuo la kijü hanu vor mo zo. Themia chüphou chü di kijü hanu vor, themia kelashüketuo la puoe themia chüphou chü di kijü hanu vor we. Mu puo themia chüphou chü di kijü hanu vorkecü puoe uko la siashütuo di, uko la siashütuo di kijü hanu vor. Kepenuopfü puo chütuo liro, Kepenuopfü uko la siashülie lhote. Derei puoe themia la siashü morosuoketa la nu puo bu themia chüphou chü di, themia ze di, mesa tsikecü rüsuou chü di puoe uko la kijü hanu, uko la siashütuo di, u kephouma la siashütuo, u kephouma vashü u tsüshütuo di puoe nuoranuo chü vor. Siro puo chüphou chü kevor hau, puo themia geinu Kepenuopfü, themia Adam huo geinu themia Kepenuopfü ze keperokecü hau, bie thewakecü hau, Khrista-e süu chü kemezhü lashü, süu chü lashü tuo zükecü la nu puoe kijü hanu penuo kijü hanu vor. Kesia penyü pie uko tsüshütuo di kijü hanu vor. Siro puo chüphou chü di kijü hanu vorkecü, puo uko zievo chütuo di, uko zievo kezhatho chütuo di kijü hanu vor we. Puo Kepenuopfü thie vo di Kepenuopfü zatsa nunu, Kepenuopfü zatsa ba di uko zhapu chü bate. Mu Kepenuopfü kijü hanu lhoukecü, Jisu Khrista kijü hanu lhoukecü dze meho vokeshü ki, puo thie vo di uko zhapu chü batakecü hau leshü di, puo bu uko zhapu chükecü, chükezhütho zokecü, puo chüliekevitho zokecü le di u nou mvü mu u nei. Kekreilamonyü puoe themia ze di, themia ze lhoushüwate, themia rüli pete sishüwate. Uko u kelhou nu rei, mia puo u tha nu thawa, mia puo we kikecü puo, tsopfhü puo ze kese bakecüu, süu rei, süu ze kesewata, sidi we u tsopfhü ze kese keba ki puoe vor di, u ki, a n rüli leya le, a n rüli siya le, I understand you, idi pukeshü hau, u la die puo mare seya. Thakie puo mia puoe, puo kikru nu kesia puo ze kesewata di we kesia ze kese ketha ki puoe vor di, a, n rüli siya le idi pukeshü ki, u la puo ma re, kekreilamonyü puoe u rüli sü si tuo ba, mu puoe rei, puo thuo zorei, u sü ze kesewata kecü la nu. Mu süla, Khrista thie, avu zievo chü di, avu zhapu chükeba hau, puoe u rüli pete si pevi tsi di nu, avu zhapu chü ba we. Kiderei u nei si. Mu we süla, Ukepenuopfü ki kecha chükeshü ki, we mha pete Khrista za nunu, we puo ki chaya. Khrista u zievo hau, puo kekhrie, ngukemezhie puo chupfü di, u zievo chü ba, puo dietho tsi zo di, uko zievo chü ba. Mu puoe uko rüli rüle, uko rüli rükra tsi di, uko zievo chü ba we. Siro, ca kekrei puo liro puo chüphou chükevor hau, kelhou kesa puo pie, uko tsüshüketuo la nu puo chüphou chü vor we. Uko bu penuo kesa laliekevi kekuo ngulieketuo la puo chüphou chü uko donu lhou. Kelhou keweu nu lhou sa mota di, kephouma kelhou nu lhou sa mota di, kemesa kelhou nu Khrista ze di lhouliekevi la nu, kelhou sü pie u tsüshüketuo la puoe chüphou chü u donu lhou. John Calvin hau pukecü, Kepenuopfü Nuoue themia nuou chü vor. Sidi kephouma thuo u chupfüketuo themia nuonuoko bu Ukepenuopfü nuonuo chülieketuo la isi. The Son of God became the Son of Man, that we, the sinful sons of man, might become the Son of God. Kepenuopfü Nuou themia chü vor, themia nuou chü vor. Sidi uko bu nu Kepenuopfü nuonuo chü laliekevi cha khrüpie uko tsüshü. Theja hau kiderei puo ma re si. Kelhou kesa hau pie u ketsü, Kepenuopfü nuonuo idi kieliekevi kelhou pie u ketsü. Jisu Khrista siezedzürie chüliekevi. Siro Jisu Khrista ze di puo kayie nu u ya nyiliekevi, Jisu Khrista ze di u kayie kerhetakecü hau, Khrista chüphou chükevor la nu puo cha hau khrüpie u tsüshüwe. Kepelemia pete thie Khrista penuo kevor tei hau uko mhodzü sodu uko keze di kenei Christmas nyituo. Jisu Khrista kijü hanu penuo kevor tse kepu latuo. Christmas tei hau nu, uko mia puopuo kecü bu nu, Khrista kelhou le pesuko sashükhe. Uko mia puopuo kecü Khrista kelhou hau si peviko sa di Christmas tei hau nyi khe. Mu sidi, we silie liro, we u neikuo. Khrista la nu u bu teigei thejako pie u vie chülieketa, we sü le di u nei. Niepuu thezie kelho chü di Christmas tei hau nyi zhüwe. Mu Christmas tei hau nu, avu nu suo, huo nyi di thenyi nyituo zhü me. Khrista avu rüli si. Puo avu rüli rükrayakecü. Mhasü le di, u nou luo di Christmas tei hau pevo khe. Filippiko ketso, Filippiko 2:6, 7 mu 8 phrüshü di a die thela chünyü. Khrista Jisu, puo Khrista Jisu dze pukecü hamhie di pushü, puo Ukepenuopfü rhiu zo shierei, Ukepenuopfü ze kethede di puo thuo puo la mhapuorei chü mo. Derei puo thuo puo chü pezhülie. Mia diemia rhei chüpfü, themia mevi di penuolie. Mu themia rhei chüpfü di, Puo thuo puo chü kerünuolie, sidi kesia ketso rei dieze chü zo tha, krus se chü zo, si. Kecha chülietuo we. Kekhrie Niepuu, n nuou Jisu Khrista bu kijü hanu hieko la nu themia chü, chü phu chüpfü di, chü zie chüpfü di, hieko la lhoukevor la hieko n theshieya we. Puo bu vor di Niepuu, hieko ze di, themia ze di lhou, themia rüli pete rükra, themia rüli pete si di, puo bu hieko ze lhoukecü la n pezie we. Kekhrie Niepuu, siro, puo bu themia rhei rübei chüpfü di lhou mo we, derei puo bu hieko Kepenuopfü chü di, hieko ze di lhoukecü, hieko kelhou hau chükeshüu, hieko kelhou hau rüguo se bakecüu, kelhou kevi, kelhou kesa puo pie hieko tsükeshüu bu vor di, hieko ze puo chü di lhoukecü hau la n pezie we. Kenei Christmas tei hanu, Apuo, n kepelemiako bu Khrista kelhou si pesuoko sa, Khrista ze di nu kepero peviko sa di n ze lhou sashücie. Kekhrie Niepuu, hieko ze ba di hieko khruohikeshü la n pezie. Hieko hi zo di kekho ketse hieko thetsü ra vo de ru, n Ruopfüu hieko ze ketuo bu hieko chü kethepfu se tuolie. N Ruopfüu hieko ze ketuo bu nune khapie hieko mia puopuo kecü tsütuo di Niepuu hieko bu medo di ro sodu teisozhau vor di, kenei Christmas hau nu keze kepekro di n za tshe lakelie tei puo chücie di, puotei hau la kethezie pie n tsü mu, hieko pete kelhou khapie n dzie nu pele sashü di, Jisu za nu n ki hie mezhie peloya we. Amen.